מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"ב עמוד א'. לאמיר נעמען דף ע"א עמוד ב' די לעצטע שורה. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא דף ע"א עמוד ב' האט געברענגט א ברייתא, תנו רבנן, דברים שנאמר בהן שש. די תורה ווערט דערמאנט דאס ווארט שש, לינען, ביי די בגדי כהונה, ביים פרוכת, און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, א חוץ וואס שש מיינט טאקע לינען, ס'מיינט אז די מאטעריאל איז פלאקס, וויל איך דיר אויסלערנען נאך א זאך. זאלסטו וויסן אז חוטן כפול ששה. תורה וויל דיך אויסלערנען אז יעדע thread, יעדע חוט, יעדע פאדעם איז געווען געמאכט געווארן פון זעקס פעדעמעס צוזאמען. און פון וואו ווייסט מען דאס? האט די גמרא שוין אדורכגעשמועסט, ס'איז א פסוק. די תורה זאגט אונז, פרשת פקודי, ווען מען רעדט פון די כתונת זאגט די תורה ס'איז געווען פון שש. מען רעדט פון די מצנפת, ס'איז געווען פון שש. פר המגבעות, שש. מכנסי בד, שש. הגם בד אליינס מיינט דאך אויך לינען. און אויף דעם האט די גמרא געפרעגט איין מינוט, וואס וואס דארפסטו איבער'חזר'ן די ווארט נאכאמאל און נאכאמאל פינף מאל דארפסטו איבער'חזר'ן אז ס'איז געווען לינען? אז דו וואלטסט געוואלט מאכן און פשוט ארויסברענגען די פאקט אז ס'איז געווען פון לינען, ברענג א ליסט און זאג אזוי, כתונת, מצנפת, פר המגבעות, מכנסיים, אלעס איז געווען פון שש. וואס דארפסטו איבער'חזר'ן דאס ווארט נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל? אלא מאי די תורה וויל דיך אויסלערנען נאך א פרט. אין די ערשטע שש אוודאי זאגט דיר די תורה וועלכע מאטעריאל דארפסטו נוצן, לינען. פיין. אבער נאכאמאל שש זאלסטו וויסן ס'איז געווען כפול שש, אז יעדע thread, יעדע פאדעם איז געווען געמאכט פון זעקס פעדעמעס צוזאמען. נאכאמאל שש, אז ס'איז געווען שזורים, ס'איז געווען צוזאמען געשפינט. און שפעטער נאכאמאל בד, וואס בד מיינט דאך אויך שש, מיינט ער צו זאגן זאלסטו וויסן אפילו פסוקים וואס איך האב דיר נישט געזאגט דאס ווארט שש, איך מיין אויך אז יעדע thread יעדעס מוז זיין געמאכט געווארן פון זעקס, און שפעטער נאכאמאל שש צו זאגן ס'איז מעכב. דאס איז נישט סתם עפעס א הידור מצוה אזוי וואלט געדארפט זיין דאס איז די בעסטע וועג. ניין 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 אזוי דארף עס זיין. און פאר דעם זאלסטו וויסן אז יעדע פאדעם וואס דו האסט איז נישט דווקא פון לינען, נאר ווען מ'רעדט פון תכלת, ארגמן, תולעת שני, יעדע פאדעם איז אייביג זיין געמאכט פון זעקס פעדעמעס גענומען צוזאמען. די ברייתא גייט ווייטער, און די ברייתא זאגט אונז, ווען די תורה זאגט נאר דאס ווארט משזר, ווי די תורה זאגט עס ביי די רימונים, די רימונים זענען געהאנגען אונטן אויפן מעיל, זאגט די תורה משזר. וואס מיינט משזר? אויף דעם זאגט די גמרא ס'מיינט אכט פעדעמעס צוזאמען. דארטן שטייט דאך נאר דריי סארטן, שטייט נאר תכלת ארגמן תולעת שני, און איך מוז דאך צוקומען צו 24, האט די גמרא שוין אויסגעשמועסט אלא מאי מוז זיין אז יעדער געהאט אכט אינעווייניג, און פאר דעם דריי מאל אכט קומסטו אן צו 24. דאס איז דווקא ווען נאר דאס ווארט משזר שטייט, אזוי ווי ס'שטייט טאקע ביי די רימונים. די ברייתא מאכט יעצט א חשבון, זאגט די ברייתא אזוי, די מעיל, יא די מעיל ווען מ'האט עס געמאכט איז דאך נאר געמאכט געווארן פון תכלת, דארטן איז געווען 12 פעדעמער, יעדע פאדעם האט געהאט אין זיך 12. שפעטער ווייטער גייט ער, און ער רעדט פון די פרוכת, איז 24, חושן ואפוד, 28, און דאס איז געווען די ברייתא וואס מ'האט האלבוועגס אדורכגעמאכט. און די גמרא גייט יעצט ווייטער מסביר זיין וואס טוט זיך דא. איז לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף ע"א עמוד ב'. מעיל שנים עשר מנלן. די ברייתא זאגט אונז אז די מעיל, די יעדע פאדעם איז געמאכט געווארן פון 12 פעדעמס גענומען צוזאמען. און אויף דעם פרעג איך דיר מנלן, פון וואנעט ווייסטו דאס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ועשית את מעיל האפוד כליל תכלת. ווען דו גייסט מאכן די מעיל זאלסטו וויסן, ס'איז אינגאנצן פון תכלת, איין מאטעריאל נאר פון תכלת. און ווי רש"י שמועסט שוין אויס, כליל קען אויך מיינען גדיל, געדרייט. אז איך וויל דרייען א זאך, מוז איך האבן צוויי זאכן, איך קען זיי דרייען צוזאמען. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, כליל תכלת. ווען דו גייסט דא נעמען דעם תכלת, דער פאדעם מוז זיין א געדרייטער פאדעם, דאס הייסט איך נעם צוויי פעדעמעס צוזאמען. אזוי האבן שוין אויסגעשמועסט ביז אהער, יעדער פאדעם האט דאך אינעווייניג זעקס, אויב אזוי אז איך לייג צוזאמען זעקס מיט זעקס קום איך אן צו 12. הייסט מיר פרעגן איין מינוט, ווער זאגט בכלל אז דא דארף מען האבן 12? ווער זאגט זעקס מיט זעקס? דו זאגסט מיר דו נעמסט די צוויי פעדעמעס, מען דרייט זיי צוזאמען, יעצט קום איך אן צו 12. אבער ווער זאגט בכלל? און אויף דעם זאגט די גמרא ויליף תכלת תכלת מפרוכת. ביי אונז ביים מעיל שטייט דאס ווארט תכלת, ביים פרוכת שטייט אויך דאס ווארט תכלת, מאך א גזירה שווה. און איך זאג דיר אזוי, מה להלן ששה, אזוי ווי ביים פרוכת יעדע thread האט געהאט אין זיך זעקס, אף כאן ששה, איז דא אויך ביים מעיל, יעדע פאדעם האט אין זיך זעקס, און די תורה זאגט מיר כליל, דאס מיינט ס'מוז זיין געדאפלט, און אויב אזוי פארשטיי איך זעקס מיט זעקס קום איך אן צו 12. פרעגט די גמרא איין מינוט, ונילף משוליו ורימוניו, איין מינוט, אויפן מעיל איז דאך געהאנגען אונטן די רימונים. יעצט די רימונים, דארט נישט געווען זעקס, נאר דארט איז געווען אכט, מה להלן שמונה אף כאן שמונה, מאך דעם גזירה שווה. יא ביים מעיל שטייט דאס ווארט תכלת, דארטן ביי די רימונים שטייט אויך דאס ווארט תכלת, אזוי ווי די רימונים האבן געהאט אכט אין יעדע פאדעם, איז דא זאל אויך זיין אכט, איז האב איך אכט מיט אכט קום איך אן צו 16. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דנין כלי מכלי ואין דנין כלי מתכשיט כלי. אז דו האסט דא א טשויס, זאל איך צושטעלן די מעיל און גיין צום פרוכת, אדער ניין זאל איך גיין צו די רימונים, וועל איך דיר זאגן ענדערש זאל איך גיין צום פרוכת. פארוואס? ווייל דאס ביידעס איז א כלי. די פרוכת איז א כלי, די מעיל איז א כלי, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט די צוויי פאסן צוזאמען. מה שאין כן די רימונים איז סך הכל א תכשיט פון א כלי. גיין צושטעלן א כלי צו א תכשיט פון א כלי קען איך נישט טון. און פאר דעם וויל איך נישט מאכן דעם צושטעל, און ענדערש זאל איך עס צושטעלן און צוריק צו גיין צו די רימונים. אויף דעם פרעגט די גמרא אדרבה, דנין גופו מגופו, פארקערט, ווי זענען געהאנגען די רימונים? דאס איז דאך געווען אויפן מעיל אליינס. און אויב אזוי, אויב איך האב דא א שאלה, ווי זאל איך צושטעלן די מעיל? מעיל צו א פרעמדע זאך דעם פרוכת? אדער זאל איך אים צושטעלן צו די רימונים וואס זענען געהאנגען אויפן מעיל אליינס? אוודאי זאל איך עס ענדערש צושטעלן צו דעם. און אויב אזוי זאגט ער אדרבה, דנין גופו מגופו ואין דנין גופו מעלמא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא הני דאמרינן לשאר בגדים שלא נאמר בהן שש. דיין טענה איז א גערעכטע טענה, און איך בין מסכים. גערעכט די גזירה שווה קען מען נישט מאכן, ווייל אויב וועסטו מוזן מאכן א גזירה שווה מוז איך לערנען די מעיל פון די רימונים. נאר וואס, כ'האב א צווייטע זאך, אזוי ווי שוין פריער דערמאנט, תורה חזר'ט איבער נאכאמאל שש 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 בד שש, לכאורה איינמאל איז גענוג, האבן געזאגט אז איינס פאר דעם קומט צו זאגן אז ביי אנדערע פסוקים, ביי שאר בגדים, וואס ס'שטייט נישט דאס ווארט שש, נאך אלץ מיין איך אז יעדע פאדעם זאל זיין זעקס. און דאס איז טאקע דא. דא טאקע ביי מעיל ס'שטייט נאר כליל תכלת, דאס ווארט שש ווערט נישט דערמאנט, אבער פון דארטן האב איך שוין די לימוד וואס מ'האט שוין פריער דערמאנט, אז די תורה זאגט מיר נאכאמאל איינמאל בד, די תורה דערמאנט נאכאמאל דאס ווארט פלאקס צו זאגן אז אפילו ביי פסוקים וואס ס'שטייט נישט דאס ווארט שש, זאלסטו וויסן, די פאדעם מוז זיין געווען פון זעקס מאל געדרייט. און פאר דעם ווייס איך דא, די תורה זאגט אונז כליל תכלת, פארשטיי איך עס מוז זיין געדאפלט, געדאפלט וואס? איינס פון זעקס. קומט אויס אז כ'האב זעקס מיט זעקס קום איך אן צו 12, און דאס איז טאקע וואס די ברייתא זאגט אונז אין מעיל שנים עשר, אז די מעיל, די פאדעם, יעדע פאדעם וואס מ'האט געמאכט דארטן, איז געווען פון 12. איז געשטאנען ווייטער פרוכת עשרים וארבעה, די פאדעמעס וואס מ'האט גענוצט פאר די פרוכת איז געמאכט געווארן פון 24, דאס הייסט מיר ווייסן דאך אז די פרוכת איז געמאכט פון פיר סארטן materials, תכלת, ארגמן, תולעת שני און שש. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ד' דשיתא שיתא, יעדע איינס איז געמאכט געווארן פון זעקס. דאס הייסט כ'האב פיר מאל זעקס, און קום איך אן צו 24. און אויף דעם זאגט די גמרא לא דינא ולא דיינא, אויף דעם איז נישטא קיין שמועס, יעדער איינער איז מסכים צו דעם, עס איז נישטא קיין קשיא, עס איז נישטא קיין חולקים אויף דעם, יעדער איינער איז מסכים צו דעם. זאגט די גמרא ווייטער חושן ואפוד עשרים ושמונה, די פאדעם וואס מען האט גענוצט פאר די חושן, וואס מען האט גענוצט פאר די אפוד, איז געווען פון 28. אויף דעם פרעגט די גמרא מנלן פון ווי ווייסטו דאס? ענטפערט די גמרא דכתיב ועשית חושן משפט מעשה חושב כמעשה אפוד תעשנו, וואס זאל ליגן אינעווייניג? זהב, תכלת, ארגמן, תולעת שני, און שש, משזר. דאס הייסט כ'האב בעצם דא פינף סארטן materials. אבער איך זאג זאלסטו וויסן די פאדעם יעדע איינע איז געווען 28. לאמיר מאכן דעם חשבון. כ'האב געהאט פיר, זעקס פון תכלת, זעקס פון ארגמן, זעקס פון תולעת שני און זעקס פון שש. קום איך מאל אן צו 24. דאס הייסט, ארבעה דשיתא שיתא, פיר מאל זעקס זעקס, קום איך אן צו עשרים וארבעה. יעצט זהב ארבעה. דער וואס איז געווען גאלד איז נאר געווען דארטן פיר. פארוואס געווען פיר? ווייל נישט מען האט געהאט זעקס פון זהב, נאר מען האט געהאט איינס פון זהב וואס איז אינעווייניג געווען אין די תכלת, איינס פון זהב וואס איז געווען אינעווייניג אין די ארגמן, איינס פון זהב וואס איז געווען אינעווייניג אין תולעת שני, און איינס פון זהב וואס איז געווען אינעווייניג אין די שש. דאס הייסט איך האב בעצם געהאט פיר מאל זיבן. אה, יעצט קום איך אן צו 28. קום איך אן צו הא עשרין ותמניא, קום איך אן צו 28. פרעגט די גמרא איין מינוט. נארמאל יעדע פאדעם נאך געווען פון זעקס. און דא קומסטו ביי די גאלדענע און זאגסט מיר ניין, די גאלדענע נאר געווען פיר, ווייל די גאלד געווען איינס מיט די תכלת, איינס איז געווען מיט ארגמן, איינס אין תולעת שני, איינס אין שש. אבער איין מינוט, ואימא זהב נמי ששה, אפשר פון די זהב איז אויך געווען זעקס. אמר רב אחא בר יעקב, אויף דעם זאגט רב אחא בר יעקב, ניין עס קען נישט זיין, אמר קרא די תורה זאגט אונז, זאלסטו וויסן וקיצץ פתילים. וויאזוי האט מען געמאכט בכלל א גאלדענע פאדעם? זאגט מיר די תורה וקיצץ פתילים, מען האט גענומען א גאלדענע פלאטע, און מען האט געהאקט אויף דעם מיט א האמער, מען האט געביז געמאכט א דינע שיינע פלאטע, שפעטער וקיצץ פתילים האט מען אויסגעשניטן דארטן שיינע פתילים, שיינע. Threads האט מען שוין האט מען אויסגעשניטן פון דארטן. איז פתילים איז בעצם לשון רבים. וואלט געשטאנען דאס ווארט פתיל, וואלט איך פארשטאנען okay, איך נעם א פתיל און איך צושנייד אים אין צוויי, האב איך יעצט צוויי פעדעמעס. יעצט ווען דו שרייבסט מיר פתילים בלשון רבים, הרי כאן ד'. איך האב צוויי פתילים, און יעדע איינע האב איך געשניטן אין צו צוויי. קום איך אן טאקע צו פיר. און פאר דעם פרעגסטו מיר ווי ווייס איך דא אז מען רעדט די זהב איז נאר געווען פיר און נישט זעקס אדער נישט מער, תירוץ איז ווייל די תורה זאגט מיר וקיצץ פתילים, איך האב געהאט צוויי פתילים, בלשון רבים, און וקיצץ און זיי האב איך אדורך געשניטן. רב אשי אמר רב אשי געבט א צווייטן תירוץ און ער זאגט אמר קרא די תורה אליינס זאגט אונז, לעשות בתוך התכלת ובתוך ארגמן, דאס הייסט די תורה זאגט מיר ווי זאל ליגן די גאלד, לעשות בתוך התכלת, ובתוך ארגמן, ובתוך התולעת השני, ובתוך השש. זאגט מיר די תורה אז פון דעם דארף זיין אינעווייניג אין די אלע אנדערע. און פאר דעם פארשטיי איך okay, איך מוז נעמען איינס פון דעם און דארטן אריינלייגן. און איך וועל אויסשמועסן, ווייל היכי נעביד. וויאזוי וואלסטו געוואלט מען זאל עס מאכן? זאגט ער אזוי, נעביד ארבעה דתרי תרי, אויב זאל איך נעמען צוויי גאלדענע פאדעמעס און איך לייג א צוויי גאלדענע אריין אין די תכלת, צוויי מאל גאלדענע ארגמן, צוויי מאל גאלדענע תולעת שני, צוויי מאל גאלדענע שש, אויב אזוי קומט דאך אויס, נעביד ארבעה דתרי תרי הוו להו תמניא, קום איך אן צו אכט. דו ווילסט דאך אנקומען צו זעקס. אזוי ווי דו האסט פארשטאנען פון תכלת ארגמן תולעת שני שש האסטו אייביג געהאט זעקס, ווילסטו דא אויכעט אנקומען צו זעקס. אבער אויב וועל איך נעמען צוויי גאלדענע צו יעדע איינס, קום איך אן צו אכט. האסטו ווייטער גארנישט אויפגעטון דערמיט. נעביד תרי דתרי תרי. אפשר מאכן מיר אנדערשט. לאמיר מאכן צוויי מאל גאלד. דאס הייסט, צוויי גאלד פאר די תכלת, צוויי גאלד פאר די ארגמן, שפעטער ווערט תרי דחד חד, און צוויי מאל נאר איינס. און פאר תולעת שני וועל איך לייגן נאר איין גאלדענע. פאר שש וועל איך לייגן נאר איין גאלדענע. און אזוי קום איך אן, צוויי מיט צוויי איז פיר, מיט נאכאמאל צוויי קום איך אן צו זעקס. אזוי דו האסט פארשטאנען אלע אנדערע זענען געווען זעקס, קום איך אן דא אויך אן צו זעקס. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין, ווייל ועשית, די תורה זאגט אונז אז מען דארף עס מאכן, וואס הייסט ועשית? שיהיו כל עשייתו שוות, אז די אלע מוזן זיין די זעלבע, און דא קומט דאך אויס אז די תכלת מיט ארגמן, זיי האבן צוויי גאלדענע, מה שאין כן תולעת שני און שש, זיי האבן איין גאלדענע, און פאר דעם ס'נישט ועשית, ס'איז נישט די זעלבע, אין תורה זאגט מען ועשית, אלע מוזן זיין די זעלבע, און פאר דעם זאג איך דיר דאס איז נישט קיין option, און גיין מער ווי דאס קען איך דאך נישט מאכן. און מ'קען שוין קוקן תוס' דא, תוס' נעביד ארבעה, די ערשטע תוס' איז אויבן, תוס' שמועסט שוין אויס. אפשר טאקע יא דא מער, און תוס' שמועסט עס ארום. איז על כל פנים עס בלייבט די גמרא אז איך האב נישט קיין צווייטע וועג וואס איך זאל עס מאכן, און וועגן דעם די איינציגסטע וועג וואס איך קען עס יא מאכן איז נעמען איין גאלדענע לייגן צום תכלת, איין גאלדענע לייגן צום ארגמן, איין גאלדענע צו תולעת שני, און נאך איין גאלדענע לייגן צו שש. אמר רחבה אמר רב יהודה. המקרע בגדי כהונה, איינער וואס צערייסט בגדי כהונה, לוקה, זאל ער וויסן ער באקומט אויף דעם מלקות. שנאמר ווי ווייס איך דאס? ווייל די תורה זאגט אונז לא יקרע. דאס הייסט די תורה רעדט דארט פונעם מעיל, זאגט די תורה, והיה פי ראשו בתוכו, שפה יהיה לפיו, סביב מעשה אורג. דאס הייסט דארט ווי מען האט אדורכגעלייגט דעם קאפ ביי די מעיל, דארף מען אריינקוועטשן פון אינעווייניג דארט מיט די האלז ווי די האלז גייט אדורך, דארף מען מאכן א שיינע זוים פון אינעווייניג. כפי סך כפי סך מיינט אזוי ווי א פאנצער, אזוי ווי א מעטאל קלייד וואס א מענטש גייט אין מלחמה, טוט ער דאס אן כדי ער זאל זיך באשיצן, איז דא די זעלבע זאך איז אויך, עס מוז זיין אלעס געמאכט געווארן פון איין קלייד, און תורה ענדיגט צו לא יקרע. וואס זאגט מיר די תורה לא יקרע? לערנט ער, זאלסטו וויסן די תורה מיינט צו זאגן נישט נאר אז ס'זאל זיך נישט צורייסן, פאר דעם דארפסטו מאכן א זוים אינעווייניג, ניין, לא יקרע דו ביסט עובר אויף א לאו, אויב וועסטו נעמען any בגדי כהונה און ס'גייט זיך צורייסן, דו גייסט עס צורייסן זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לאו. מתקיף לה רב אחא בר יעקב, פרעגט רב אחא בר יעקב א קשיא אויף דעם, ודילמא הכי קאמר רחמנא, נעביד ליה שפה, מאך א שפה כי היכי דלא ניקרע. ווער זאגט דיר די תורה וויל זאגן אז ס'איז א לאו, דו ביסט עובר אויב דו ביסט מאכט אויב דו טוסט אזא סארט זאך, דו גייסט צורייסן ביסטו עובר. אפשר די תורה זאגט דיר נאר, מאך א שפה כדי עס זאל זיך נישט צורייסן, א טעכנישע חלק, די תורה זאגט דיר מאך דאס כדי דאס און דאס זאל נישט געשען, אבער נישט אויב דו ביסט געגאנגען צורייסן ביסטו עובר. און אויף דעם ענטפערט ער ניין, מי כתיב שלא יקרע. אויב די תורה וואלט מיר געוואלט זאגן א סיבה, וואלט די תורה מיר געדארפט זאגן שלא יקרע מיט א שין. אז די תורה זאגט מיר נאר די ווארט לא יקרע, וויל די תורה דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, וואס איך וויל מאכן זיכער איז אז עס קען זיך נישט צורייסן און דו זאלסט עס נישט צורייסן, לא יקרע דו טארסט עס נישט צורייסן, און אויב גייסטו עס נעמען גייסטו עס יא צורייסן, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לאו. ואמר רבי אלעזר נאך זאגט ער א זאך רבי אלעזר, המזיח חושן מעל האפוד, איינער וואס רוקט אוועק די חושן פון די אפוד. ווי מיר ווייסן, דער חושן האט געהאט צוויי בענדלעך פון אונטן און צוויי פון אויבן וואס איז געווען connected צו די אפוד. דאס הייסט, צוויי פון אויבן איז געווען די צוויי קייטלעך וואס גייען ארויף צו די אפוד. שפעטער אויפן זייט האט ער אויך געהאט, אויפן ביי זיין בויך כאילו, דארטן איז געווען צוויי בענדלעך וואס זענען געגאנגען אויך צו די חושן, צו די אפוד, און מען האט עס אזוי צוזאמגעבינדן. און דער רמב ם לערנט, די אויבערשטע קייטלעך, די צוויי איז בעצם אינעווייניג געווען א גאנצע צייט. און דער אויף דעם זאגט דער רמב ם זאלסטו וויסן, המזיח חושן מעל האפוד, אויב דו גייסט עס עפענען, די connection, דעמאלטס ביסטו עובר. פון אונטן, דאס איז געווען די וועג וואס מען האט עס אנגעטון. דאס הייסט דער כהן נעמט עס איבער זיין קאפ און ער בינדט עס צו. so פון אונטן האסטו געקענט עפענען. נאר פון אויבן דא, וואס איז געווען connected צום אפוד, דא טאר מען עס נישט עפענען. די חינוך זאגט ניין. די חינוך זאגט, עפענען איז נישט קיין שום פראבלעם. נאר מען רעדט דא בשעת'ן עבודה. בשעת'ן עבודה ווען עס מוז זיין צוגעבינדן, אפילו די פון אונטן טארסט נישט עפענען. און פאר דעם רעדט נישט פון אויבן אוודאי קענסט נישט עפענען, נאר פון אונטן אויך זאלסט נישט עפענען בשעת'ן עבודה. און דאס וויל די תורה זאגן. און אויף דעם זאגט ער המזיח חושן מעל האפוד והמסיר בדי ארון, אדער איינער וואס נעמט ארויס פון די ארון נעמט ארויס די שטעקענעס, לוקה באקומט ער אויף דעם מלקות. שנאמר וואס שטייט אין פסוק לא יזיח, תורה זאגט מיר ביים חושן לא יזיח החושן מעל האפוד, און אויך ביי די בדים שטייט ולא יסירו, בטבעות אהרן, הארון יהיו הבדים לא יסורו ממנו. איז זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אז דו נעמסט עס ארויס ביסטו עובר אויף א לאו און דו באקומסט מלקות אויף דעם. מתקיף לה רב אחא בר יעקב, פרעגט רב אחא בר יעקב א קשיא איין מינוט, ודילמא כי קאמר רחמנא, חד קינהו ונעבדינהו שפיר כדי שלא יזוח ולא יסירו. ווער זאגט דיך? אפשר די תורה זאגט מיר נאר א טעכנישע חלק. מאך זיכער דו בינדסט עס צו ריכטיג כדי עס זאל זיך נישט ריקן. מאך זיכער דו לייגסט אריין די שטעקענעס כדי מען זאל עס נישט ארויסנעמען, אבער נישט פשט אז ס'איז א לאו ווען דו טוסט דאס. די תורה זאגט דיר וואס דו האסט צו טון, אבער נישט אז אויב ביסטו געגאנגען כנגד דעם ביסטו עובר אויף א לאו. אויף דעם ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ מי כתיב שלא יזוח ושלא יסירו, שטייט דאך נישט מיט א שיעור כאילו איך געב דיך א סיבה, טו דאס נישט, טו עס אזוי כדי, ניין, איך זאג דיר זאלסטו וויסן לא יזוח אדער לא יסירו, זאלסטו וויסן ס'איז א לאו, פון דו גייסט עס ארויסנעמען, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לאו. רבי יוסי בר חנינא רמי, כתיב, בטבעות הארון יהיו הבדים לא יסורו ממנו, די תורה זאגט אונז, פון איין זייט בטבעות הארון יהיו הבדים לא יסורו ממנו. די גמרא האט פארשטאנען יעצט, לא יסורו ממנו מיינט אז דו קענסט עס אפילו נישט רוקן אינעווייניג, מען האט עס אריינגעלייגט אין די לעכעלעך, ווי רשי שמועסט שוין אויס, איז געווען אביסל ברייטער פון איין זייט און שפעטער איז עס געווארן שמאלער, ביים סוף איז ווייטער געווען ברייט, מען האט עס אריינגעקוועטשט אינעווייניג דארט די רינגלעך, און אויף דעם זאגט מען יעצט די תורה בטבעות הארון יהיו הבדים און לא יסורו ממנו אינעווייניג קענסטו עס אפילו נישט רוקן. אבער למעשה א אנדערע פסוק שטייט וכתיב, און מען דארף דא נוצן א צווייטע פסוק, והבאת את הבדים בטבעות על צלעות הארון לשאת את הארון בהם. און אויף דעם לכאורה דא משמע אז דו קענסט עס גיין, דאס הייסט והבאת זאלסטו אריינלייגן, זאל ליגן דארטן אינעווייניג, אבער אז דו ריקסט עס ארויף און אראפ אינעווייניג בשעת אין די רינגלעך דאס איז נישט קיין פראבלעם. יעצט פרעג איך דיר, מעג מען עס ריקן אין די רינגלעך אדער ניין עס מוז זיין פלאץ אויף איין, עס מוז זיין steady אויף איין פלאץ דארטן? נאר וואס הא כיצד, מתפרקין ואין נשמטין, מען לייגט עס אריין דארטן און זיי קענען נישט ארויס קומען, אבער ריקן דאס קענסטו אוודאי יא, תניא נמי הכי בטבעות הארון יהיו הבדים, יכול היו זזין ממקומם איך וואלט געמיינט אז זיי מעגן זיך אפילו נישט ריקן, תלמוד לומר, והובאו את בדיו בטבעות. זאלסט עס אריינלייגן דארט אין טבעות. אי והובאו את בדיו יכול יהו נכנסין ויוצאין וואלט איך געמיינט איך מעג עס אינגאנצן, הייסט והובאו לייג עס אריין ווען דו דארפסט עס האבן, וואלט געמיינט איך מעג עס ארויסנעמען תלמוד לומר ניין, בטבעות הארון יהיו הבדים, הא כיצד, מתפרקין ואין נשמטין, איך לייג עס ארויס, און אינעווייניג קען איך עס ריקן ארויף און אראפ, אבער נשמטין אינגאנצן ארויסנעמען, דאס טאר איך נישט טון. אמר רב חמא בר חנינא זאגט רב חמא בר חנינא מאי דכתיב עצי שיטים עומדים, שטייט דאך דארטן ביי די קרשים, ועשית את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים, וואס איז די עומדים דא? אויף דעם ענטפערט די גמרא שעומדים דרך גדילתן, אז אפילו ווען מ'האט עס אויפגעשטעלט אין די משכן שטייט עס די וועג וואס איז געוואקסן, דאס הייסט די אונטערע חלק איז אונטן און די אויבערשטע חלק איז אויבן, דבר אחר עומדים שמעמידים את ציפיין. ציפיין, מען האט דאך עס איבערגעדעקט, וויאזוי האט זיך געהאלטן דאס וואס מען האט איבערגעדעקט? נאר וואס געווען אזעלכע רינגלעך דארטן, אזעלכע hooks וואס דאס האט געהאלטן די ציפוי אז ס'זאל טאקע בלייבן אויף די קרשים. דבר אחר, עומדים שמא תאמר אבד סברן ובטל סיכויין, וואלט אפשר געמיינט צו זאגן משכן חרוב געווארן און די גאנצע קרשים איז נישט רעלעווענט היינט, דאס איז עס פון זיי, מען דארף שוין נישט האפן פאר זיי, מען דארף שוין נישט בעטן פאר דעם. דעם זאגט די גמרא ניין תלמוד לומר עומדים שעומדים לעולם ולעולמים, ניין זאלסטו וויסן, דאס בלייבט לעולמי עולמים, און אפילו ווען משיח וועט צוריק קומען, ווי די מפרשים ברענגען אז ס'וועט זיין דארט נאכאמאל א משכן, מ'וועט האבן די בית המקדש, און מ'וועט האבן די משכן, און פאר דעם זאלסטו נישט וויסן אז ס'איז געענדיגט מיט זיי, ניין. עומדים, זיי בלייבן פאר אייביג. דאס דאווענט מען, דאס בעט מען, אייבערשטער זאל אונז געבן די גאולה, שיקן משיח, און צו דעם צוזאמען וועט אויך קומען די משכן. אנדערע ווילן מסביר זיין ניין, אז עומדים לעולמי עולמים, אז ס'וועט נישט ווערן, בעצם ס'איז דאך האלץ, האלץ קען קאלע ווערן, און אויף דעם זאגט ער ניין, ס'איז עומדים, ס'וועט בלייבן לעולמי עד, עס וועט בלייבן פריש און גוט.